Etu world te kiman believers khan Jisu ke morom kura, Jisu laga kotha mana, Jisu laga ichha te thaka, Jisu ke hodai khushi kura believers khan sob ke Jisu laga naam pra salam di ase. Aji ami khan biswasi khan tu le biswas pra he jinda thaki ase de. Biswas pra he ami khan kam kuri ase de. Biswas pra he ami khan age bari ase de. Etu pra biswas te ami khan mazbut hobo lage. Biswas pra he ami khan heaven dikhibo de ek din. Biswas pra he ami khan sob Jisu ke log kuribole ase de. Etu pra ami khan laga biswas tu ketia bi kamjor nohobo lage. Ami khan bishi strong hobo lage biswas te. Titya he ami khan etu world te thaka time te Isor ke khushi banabo paribo apni aru ami laga jibon pra. My dear believers, kiman biswasi ase Jisu ke morom kura, Jisu ke saath dia, Jisu laga ichha kura, Jisu logote bera, Jisu laga hath hodai dhori thaka believers khan ke sob ke ami kobole mon thaka tu, apni aru ami tu sorgo laga ase. Apni aru ami tu Jisu laga morom kura bacha khan ase. Apni aru ami laga life pra Jisu tu tai laga kam kuribole mon ase. Apni aru ami laga life pra Jisu tu tai laga morom tu dunia ke khoi dibole mon ase. Etu pra Jisu logote hath dhura tu nacharibi de. Aru Jisu laga ichha apni laga jibon pra kuribole dibi. God bless you all.